Mĕt wa khua mơtuan ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mơthưr, grăp hrơi mông, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta hmâo pran jua kơjăp mơ̆ng tơlơi čang rơmang. Yua kơ mơi ƀuh, mơi thâo ră anai lĕ lu ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ anŭn rŭng răng lĕ lĕ hĭ tơlơi Yuan plư. Laih dơ̆ng lu mơ̆ anih kơ tơlơi ngă ayăt tơdruă ră anai ñu pơmĭn kơ bruă Dêga ta lĕ lĕ jing đuč đač kơ tơlơi mĕt wa. Anŭn ñu nao pơ Mi lĕ truh pơ Mi dih ñu lĕ ƀuh bruă lĕ mơ̆, lĕ dŏ pơ Thái kăn ƀuh bruă lĕ mơ̆, ñu ngă mă ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi hiăp ñu pô, tơdah ta ngă biă mă, ih dưi mơ̆ ta hơdip čar arăng. Tơdah ta ngă mă, dưi mơ̆ ayŏng adơi ta nao truh pơ Mi dih. Anŭn kâo mơi kiăng tơlơi čun biă, brơi ană ƀuôn sang thâo krăn mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi hơdip kơ pô, mĕt wa. Anŭn hlâo mơi kiăng mơdah anai, tŭ hlâo bơni tơ ih sem lăng, laih dơ̆ng mơi bơni tơ ih kiăng bình luận tơ mơi tơgŭ. Mơi hơ̆k mơak, mơi hmâo pran jua mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh lu mơta tơlơi pơhing kơ tơlơi mơdung. Čăm hmâo tơ ñu dưi ră, hmâo ñu dưi ră. Anŭn đa ayŏng adơi đa bơni kơ Yuan, đa bơni kơ Yuan Bắc, đa lĕ hil kơ Yuan Nam. Đa lĕ Yuan Nam ñu khăp kơ ta lĕ ñu lĕ mơ̆ng đưm tơ mơ̆ mă lŏn ala ta ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, phrâo anai đôč ta thâo Yuan Bắc mă lŏn ala, đưm đă ta hlâo anai kơ lŏn ala ta hlâo lĕ. Hlơi pơdjai, ayŏng adơi mĕt wa mơ̆ng ta. Anŭn brơi ta sem lăng yơh ƀuôn sang. Anŭn bruă hơget ta ngă, bruă pă ta nao. Ta hơdip, brơi ta thâo pơñen. Ta lăng mơ̆ng tơlơi phiăn. Yuan anai lĕ anŭn tơlơi mơyŭ kĕ ñu anŭn lu ƀu mă. Tơdah ih ƀu hmâo pơñen ôh mơ̆ng tơlơi hiăp bruă mă ñu lĕ. Ta djai yơh. Ƀu djơ̆ mơi hiăp lĕ kiăng kah ayŏng adơi plơi pla ta hĭ dŏ hăng Yuan, ƀôdah mŭt jơnum hăng Yuan, ƀôdah rơbat hăng Yuan mơ̆ mơ̆ mơsat anŭn. Brơi mơi tơ ih thâo lăng. Yuan lĕ bruă Yuan ñu, ñu bruă ta lĕ bruă ta. Anŭn ta pơmĭn ta ƀuh abih bang Yuan, Yuan đuaĭ. Pơ Mi dih kơ ñu đuaĭ. Rơnŭk thŭn 75 Yuan đuaĭ anŭn. Ñu nao bang kơ Mi mơ̆n. Jrai đuaĭ bang kơ Mi mơ̆n. Yua kơ ta thâo ƀuh hơdră Yuan ñu ngă anŭn lĕ. Yuan dưi pơdŏng ta ƀă lŏn ala. Yua kơ ta lĕ ƀu dưi pơdŏng ôh. Ta tơbiă mơ̆ng ta kơƀah, mă yua hăng ta đing. Mă mơ̆ng đing ta huĭ, ta ƀu dưi ngă. Anŭn kâo ruai kơ lĕ tơlơi hơdip kơ mơi lu ayŏng adơi đa hơnai truh pơ Mi, đa lu dŏ pơ Thái hơnai. Anŭn thŭn 2001, ih ƀuh laih. Kơ tơlơi arăng čăm ƀing, ngă sat kơ ană čar kơmar ta. Anŭn anŭn ƀu hmâo thông tin tơ anai ôh. Kơnơ̆ng đưm dih hmư̆ mă. Đài Hoa Kỳ, đài Á Châu Tự Do, đài BBC London yơh, đài Philippines. Anŭn yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ta đưm đă ta hlâo dih ƀu djơ̆, rơnŭk ta, rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi pơdrŏng, hăng tơlơi pơngač laih rơnŭk ta, rơnŭk thŭn 2001, thŭn 2002 anai truh kơ năm mơmŏt mĕt wa. Hă, điện thoại. Ƀu hmâo pô hlơi hmâo. Hơpuh xã anŭn ka, hơpuh huyện ka hmâo điện thoại di động, điện thoại hrĕ hmâo. Ƀu yơh. Yua máy công cộng, máy anŭn, bàn anŭn hmâo. Lĕ máy di động hmâo. Yua anŭn Dêga ta lĕ ană ƀuôn sang thâo, hluh anŭn hiư̆m pă, thâo kiăng kơ bruă Dêga hmư̆ arăng pơtrŭn tơ pơkir pơkŭm kơ prăk. Lăng tơpŭ trắng đen, trắng đen Yuan yua kơ loại Hà Nội kơ a, ƀôdah hăng sơmen anŭn. 7 triệu, 7 triệu đưm dih hă anai, anai ñu hmâo, anai 70 triệu, 70 triệu anai yơh, anai. Hơpuh điện thoại anŭn, hơpuh điện thoại đôč ka pơtĭng ôh sim. Sim ñu blơi 300. Ƀu djơ̆ hmâo tài khoản tui hă anai anŭn ôh, 50, ƀôdah 10 bát hmâo, 10.000 hmâo. Hơpuh điện thoại 10.000, 10.000 čem, 10 plơi čem. Djru blơi kŭm kôp, blơi hla kak, kak ñu anŭn. Mĕt wa. Tơnap tơmă. Anŭn pơit ñu pơrơngiao dih, ih thâo mơ̆ ayŏng adơi dŏ pơrơngiao dih. Pơit ñu pơrơngiao dih, ñu hmâo mă bruă ôh, ñu lui hĭ kơ tăp năng đa đa plĕ thŭng rah. Ih ƀuh. Anŭn lĕ thông tin kơ mơi mă, ayŏng adơi tơdŏ mơ̆ng Việt Nam đuaĭ nao pơ Mi dih ƀuh, yơh kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng hmâo thông tin ñu yua báo chí arăng nao tơña. Nao bưp kiăng nao phỏng vấn ñu lĕ mơi ƀu thâo ôh, mơi ƀu phỏng vấn anŭn, nhà báo Yuan ñu lĕ. Ih ƀuh. Yuan hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh mơ̆ Yuan, kuah hmâo tơlơi rŭng tlam hmư̆ tăm yơh. arăng phŏng đĭ. Pơ Jrai anai mpă. Hă hrơi hmâo bruă mpă blan dơi kah mơ̆. Đai a čô pơdah đĭ. Tăp năng hă thŭn. Mơ̆ arăng ruă ruai đĭ yơh. Yua hơget lĕ? Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta anŭn Yuan yua cực đoan đơi. Pơ tơdah lĕ ngă ƀă Jrai ta mơdah wơ̆t Jrai, Jrai ta ƀu ngă Jrai kơnơ̆ng brơi hĭ mơsĕ lĕ arăng ngă sat ană ƀôn sang ta mơsĕ lĕ tlăm pơtâo mơ̆ ia či. Pơit nao hră. Pơit prŏng leh, prŏng leh. Ƀu ƀuh hiăp, hiăp đĭ ôh. Anŭn kơnuk kơna tơlơi cộng sản ñu kơtưn, tăm ñu ngă ană ƀôn sang ta. Hmâo thông tin cung cấp. Điện thoại hmâo. Cung cấp pơ Mi dih, čih tăp năng mơ̆ng tlam truh dah ƀu pĭt ôh. Čih ƀu djơ̆ rai rơnŭk ta anai ôh, thâo chụp điện thoại. Đŏk nao pơ Mi mơ̆ng hơpŏh, mơ̆ng hơpŏh, kơnơ̆ng thŭn tơkeng, mơ̆ng hơpŏh, hơpŏh. Mơnŭk mơi rơmă bruă hlâo dih. Ƀu yơh. Samơ̆ ƀing dŏ pơ Mi anai kơnơ̆ng ñu mă anăn đôč. Lĕ čih lĕ yơh, čih lĕ yơh, hiư̆m pă. Tăp năng ñu nao mă bruă Mi, ñu lĕ nao bruă khua, bruă đĭ čar mơ̆ ñu lĕ. Ƀu yơh. Anŭn hăt rơnŭk hlâo anai kơnơ̆ng mă bruă dŏ hyu čô Việt Nam thom dŏ hyu anai yơh. Ta ƀuh rup, ƀuh mơ̆ rup Việt Nam thom ƀing tơkai tơngan ñu ƀuh rup mŭt phŏng anai phŏng dih tui rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai ƀuh mơ̆. Ƀu djơ̆ ta mơni rơnŭk ta anai, rơnŭk đưm dih ñu pha ria rơnŭk anai, rơnŭk đưm dih lĕ. Dŏ hyu, biă mơnuih dih. Pô kiăng Việt Nam thom dŏ hyu mŭt tăm kơt ƀuh. Yua hơget lĕ, ha čô Việt Nam thom anai či ƀing anŭn ƀu hmâo kiăng ôh mă bruă tăm ôh, kơnang ha čô gơ̆ anai yơh. Anŭn gum gôp prăk ƀơ̆ng prăk dăng tơ ñu anai yơh, pơ hơnai pơkhai dăng ñu tŏk tŏl ƀu yơh. Yua tơbiă kơƀah mơ̆ng tơlơi črông sai mơ̆ng ană ƀôn pôl tơ ñu. Anŭn rơnŭk ta anai ƀuh mơ̆. Ƀuh đĭ Y Duen Ƀuôn Dap ƀuh mơ̆. Lu mơnuih mơčăm ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng, ơi mơtuôt ƀuh mơ̆. Mơ̆ng truyền thông rơbdah đĭ. Tơlơi pơhiăp đĭ ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn mơi hiăp, mơi hmâo hiăp, hmâo rup kơ ƀơi thâo lĕ anăn. Ƀuh hmâo rup ƀơi thâo lĕ anăn. Hlâo dih čô Việt Nam thom, ƀuh rup anai yơh. Anŭn ƀing ta kăn mă bruă anŭn jing mă bruă dŏ gah jing lu ƀuh, ƀuh prăk Yuan mŭt kơ Yuan, lu lu pơčŭt tăm ta pô Dega ta pô. Anŭn tăp năng mơi kơ ruă ruai anŭn mơi tăm năng hil kơ mơi kơ Yuan lĕ kơ mơi ƀuah, pơthâo lu kŭ met wa. Pơ bruă ƀu djơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ană biă ñu, năng ñu ƀuah, met wa yang ƀôn sang. Ană biă ƀuah, ƀu djơ̆ anŭn ƀuah kiăng hiam klă ană tring Dega ta pô. Yua anŭn mơi dŏ pơ Thái anai đa lĕ ƀuh. Ƀing gih anŭn yua ƀing gih ƀu tui lah. Yua anŭn gih dŏ pơ Thái. Ƀu đa pô tui kơ pô anai kơ mlĕ ƀu tui thơ. Ƀu hmư̆ hiăp tơ ñu. Plư hiăp hiăp ƀlŏr. Pơ ayŏng adơi ta hmư̆ hiăp tŭt kŏ tŭt tlôn yơh. Hiư̆m pă. Tlaih mơ̆, kăn tlaih lĕ mơ̆, gih ƀuh lĕ, yang lŏ ƀôn sang, tơlơi pơhiăp anŭn. Lĕ mơ̆ hông kơ ih ƀuh yơh. Dŏ mơ̆ng Thái tơnap tơ̆ng tĕt, tơ̆ng mơ̆ nao pơ Mi djai mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Mơ̆ hông kơ kơpuih plam mơ̆ krư̆ hrŏm ih ƀuh năm ha dih. Anŭn yơh ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta, thâo hiăp, thâo pơkah, thâo pơčŭt đôč, ƀu thâo lăk ôh či. Ñu anŭn kâo mơtă grăp hrơi mông kâo mơi mơđung đĭ, ană ƀôn sang, anăm bang kâo ƀing pơtih pơ anai, ta bang kơ ta pô lŏ, ta hăng UN hăng Liên Hợp Quốc tih. Bang ƀing ñu, ƀing ñu mơ̆ ngă bruă ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă bruă tui mơ̆ng hing hơnai lu ayŏng adơi pơ Mi tih. Kơnơ̆ng ta ƀuh đĭ ƀing ñu gum gôp sa tơpul. Y Duen Ƀuôn Dap anai. Thâo mơdah ană ƀôn sang Dega ta ƀuh yơh. Leh dơ̆ng tơlơi pơhiăp dơ̆ng, Việt Nam čăm nao hội nghị thượng đỉnh anai. Kah tơlơi tôn giáo, mŭt kah hăng tơpul Yuan, Yuan nao pơčeh anŭn mơ̆, ta nao pơčeh anŭn mơ̆. Ƀơi anŭn, ta ƀuh ñu pơdah tơlơi ruă ruai tơlơi ngă sat. Ƀu hmâo rup anŭn, kơnơ̆ng pơdah tơlơi hiăp đôč ƀiă. Kah ƀuh tơlơi čơk, mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo, hơdră ñu mă bruă kơ prŏng hloh ta kơ ƀu thâo, hơdră Việt Nam čăm bruă kơ ñu ngă. Phương hướng tơ ñu sa ta ƀuh hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆. Tui Y Duen Ƀuôn Dap ta ƀuh leh. Ƀu djơ̆, mơi bơni, ruă ruai hơčô Y Duen Ƀuôn Dap lu khăp ñu samơ̆ kâo ƀu thâo anăn ôh, samơ̆ lĕ ñu djă akŏ, anŭn mơi kâo ƀuăn, kâo ƀuăn pơdah ruă ruai kơ anăn ñu. Hăng tơlơi mơdah mơđung kơ tơlơi anai ur krao anai pơdah mơđung rup ayŏng adơi plơi pla anai Yuan čăm ƀing anai dih. Khua Mi iâu ñu mơ̆, Việt Nam čăm iâu ñu mơ̆, arăng iâu. Việt Nam čăm arăng iâu kah tơlơi đaŏ, samơ̆ dah tơlơi arăng pơčuă ană ƀôn sang Dega ta mơ̆. Pơ Y Duen Ƀuôn Dap kual hơjăn mơ̆, anai pơdah kơ tơlơi ruă ruai, kơ tơlơi arăng mă lŏn ala pơyă djai ană Dega ta mơ̆. Hmâo sem kru. Pơ kơ tơpul yơh, mă thâo kơ ană čư̆ hiư̆m pă. Ñu nao mơ̆, ñu nao pĕ mia djuai ania ñu nao, hăng tơlơi Yuan, hăng tơlơi Čam, Khmer, leh dơ̆ng Kur. Ñu nao anŭn. Yua anŭn kơmơi dŏ anih anai mơi ƀuah grăp mĭt mông kơ tơlơi anai lĕ ta dơ̆ng nao kiăng nao mă bruă pơkơđi dêh pơ kơ arăng mơ̆. Nao huă asơi pơ kơ arăng mơ̆, nao tong čing pơ kơ arăng mơ̆, yua kơ ta pô ta pơtong čing ta pô lĕ. Anŭn yơh ƀôn sang. Kâo ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun ta, đa lĕ bơni yơh, đa lĕ bơni mă thâo wai mă thâo, đa bơni kơ ană wai mă thâo, thâo mă bruă. Kơ bơni kơ rơgơi kơ thâo lăng sang anŏ ană biă kơ. Ñu rơgơi thâo mơ̆ hă mă bruă ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang thâo mơ̆ ñu hă. Hơget ană ƀôn sang, hơget lĕ ñu pơhiăp ană ƀôn sang, djru ană ƀôn sang. Wai mă thâo anai, ñu rơdip ñu lŏm mă, ñu hiăp ană ƀôn sang. Tui ană biă wai mă thâo ñu hiăp ană ƀôn sang pơ Việt Nam dih mơ̆. Hmâo ôh, anŭn kơ hiăp ană ƀôn sang pơ la dŏ pơtih đôč. Anŭn yơh ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ kơ mơi ñik, ƀu djơ̆ mơi ƀuh abih bang bruă mơi kiăng ñu thâo krăn, abih bang bruă ană ƀôn sang, lĕ thâo krăn kơ ñu. Hơnai hmư̆ hơnai, ƀing ayŏng adơi ta nao pơ Mi, nao pơ pôl dih, nao pơ pôl anai. Samơ̆ hmư̆ hiăp đôč nao, rup tơƀôh či. Ta rup ñu nao hiư̆m pă, rup ñu nao, nao ur pơ čar Kur, nao mơi ƀuh nao. Ƀu hmâo ur lŏn čar tơpơngư ta Đêga ta ôh, nao ur pơ čar Kur mơi ƀuh. Ur hiư̆m pă ñu ur, ur Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, anŭn ñu ur yang ƀôn sang. Ñu ƀu lĕ ôh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀơ̆ng lŏn mơi, ñu ƀu lĕ ôh anŭn. Huĭ kơ ruă ruai ƀu djơ̆ thâo ih pŏk ih video kah. Trang cá nhân kơ pô anŭn, kơ đăng Facebook hay YouTube huĭ lu đơi ih, ĕp mơnăm. Ĕp wĕ kơ trang Facebook kơ biă. Tơ anŭn kơmơi dŏ ƀuah ih ană ƀôn sang. Kiăng tui luật quốc tế lĕ. Mơ̆ng pă lŏn čar ih arăng ngă pĕ păt ih khŏm ur pơdah anŭn lĕ lŏn čar anŭn yơh. Pơ ih mơ̆ng Việt Nam lĕ. Đuaĭ ih tơjuă lŏn ala. Anŭn yơh. Ih nao truh pơ Mi lĕ hiư̆m pă. Nao ur kơ ƀơi, lĕ nao ur kơ lĕ ƀơi čar Kur dơ̆ng. Kơ čar Kur kơ hmâo lãnh thổ kơ leh. Hmâo kŭt mŏk kơ leh, kơ ta nao kiăng nao mă lŏn Kur dơ̆ng lĕ. Nao pơ ur, ta thâo leh lŏn Kur ta hmâo ƀơi anŭn. Rơngai lŏn čar ta dih hlâo. Anŭn kah lŏn Kur lĕ ta ayŏng adơi anai rai ta hiăp tơdơi kơ anai. Pơ anai hmâo ôh. Jing tơlơi akŏ ñu pơnuh ta. Anai čŭt kai anai hiư̆m pă thâo ƀuh. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruai anai lah mơi hmâo mơ̆ tơlơi mơi thâo, mơi ruă ruai lu mơnuih hil kơ mơi. Samơ̆ mơi mơ̆ pơngăt yua hơget lĕ. Mơi thâo kơ bruă, mơi hiăp, kơ mơi soh či. Anŭn đa arăng lĕ tơpul anai lah, tơpul adih lah, ƀu ƀuh, tơm tơpul hmâo rup, mơi thâo krăn, kơ ñu thâo khăp ƀôn sang. Tơpul ƀu hmâo rup hiăp ƀah đôč, mơi thâo krăn tơ ñu, ƀing ñu ƀlŏr đôč, ƀing ñu rơ̆k djai ană ƀôn sang, ană ƀôn sang. Ră anai tơm hmâo tơpul mơ̆ng anăn danh sách anai tui mă bruă ană ƀôn sang anai. Ih Tuyên Ƀuôn Dap anai yơh. Rah Lan Ngol anai yơh. Leh Nai Rong anai yơh. Anŭn ƀuh rup ih anŭn. Anŭn mơi thâo ră ruai đuaĭ mơ̆ ƀă. Ƀu djơ̆ mơi pơkah pôl anai, kah pôl adih, pô ƀu ƀuh rup mơi thâo pơhiăp anŭn. Mơi lĕ jing ană ƀôn sang. Mơi kiăng thâo kơ ană ƀôn sang Đêga. Mơi ƀu hmâo huĭ yua dah tŭk mơi či hơdip tơ̆ng. Dah mơi nao pơ Mi mơi djai mơ̆, dah mơi dŏ mơi Thái djai mơ̆, yua hlâo tơ ta tha, ta tơ djai mơ̆. Anŭn čang čê kơ̆t mơi tui pơhiăp pơhiăp. Kơ̆t djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, kơ̆t ƀu djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆. Yua anŭn mơ̆ tơlơi pơhiăp mơi anai mơi kiăng tŭm klôm brơi ta thâo krăn. Pô hlơi khăp ƀôn sang. Pô anŭn ta năng ta bơni, năng ta kơmpŭ kơ ñu. Pô ƀu thâo hiăp đôč, ƀu thâo ngă, pô anŭn anăm pŭ, anăm bơni kơ ñu, ñu anŭn mă kơnuk Yuan dua. Tui kơ mơi yap hơnai hmâo pă tơpul ƀu yơh. Lĕ kơ dơ̆ng tơpul Ih Tuyên Ƀuôn Dap. Leh dơ̆ng tơpul Wa Mơčăm. Leh dơ̆ng tơpul Ơi Mơtuôt. Ñu hmâo tơpul anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă arăng pơmĭn lă tơpul anai, tơpul Yuan, tơpul adih, tơpul Jrai, tơpul Đê, tơpul bruă arăng. Arăng pơmĭn tơlơi ană ayŏng adơi arăng pơmĭn bruă ñu. Samơ̆ mrô tlâo pă tơpul anŭn lĕ ñu kiăng djru ană ƀôn sang sel đôč yơh. Pô ƀai thành công pô anŭn ngă ruă đảng tŏ đảng Mi, đảng Cộng hòa, mơ̆ đảng Dân chủ hmâo anai yơh. Tui mơ̆ dŏ pơ Thái anai lĕ lu đảng. Đảng ao kơñi, đảng ao hrah, đảng ao kô̆, đảng ao tah hmâo. Samơ̆ mrô abih bang đảng anŭn lĕ thâo kơ kiăng djru ană ƀôn sang sel đôč. Đảng ƀai tơ hlâo đĭ piar kơ ƀơ̆ng kiăng đảng anŭn ủng hộ. Ƀu kơ bruă ayŏng adơi Đêga đăm sĕ mơ̆n. Tơpul ƀai mă bruă kiăng ană ƀôn sang, đảng tơpul anŭn ană ƀôn sang ruah. Mơ̆ tui tơpul Wa Mơčăm mă bruă kiăng hĭ bruă đĭ čar. Arăng ruah kơ ană plơi Đêga ta ruah kơ Mơčăm. Ƀu tơdah Ih Tuyên Ƀuôn Dap ngă bruă kiăng hĭ bruă kơ Ih Tuyên. Ta ruah Ih Tuyên. Tơpul Ih Tuyên anŭn. Anŭn yơh. Ta tơpul Ơi Mơtuôt ngă bruă hĭ kiăng anŭn. Ta ruah tơpul Ơi Mơtuôt kiăng anŭn yơh. Anŭn abih bang bruă ta anăm pơkah, abih bang bruă ta brơi ta thâo pơyên hăng tơlơi mă bruă đĭ čar. Anŭn ƀĕ ƀă. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai New Free čih tơlơi jơleh mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đu, brơi grăp hrơi mông ană ƀôn sang čang rơmang. Bơni abih bang.